шансон. Барысы да жиылганнар, молодцы. Бүгүн мен зор бейрем сиздин айлада. Рахмат сизге оор кызматыңыз үчүн, ушундай балалар тарбиялагандыгыңыз үчүн. Исан сау бол абылар. Чындамаска сизди мен табриклап кетигенлер, өзүбүздүн президентибиз исминен, мына Мәскеуден, Кремльден да, Путиндан да куттоо бар. Отурыңыз. Намысында алып койгуз ал Путин да сизди билем, Мәскеуден куттоо жиберген. Рахмат. Туган күнүңүз менен. Болсо энди мына бизден матур сөзлөр жинады. Бизге ва тышка чыкканда киерге намысында матур бул сизге. Сонда сусиберге керек була инде. Сибе. Мында инде биздин күчтөнөчлөр, мына мындай азнакайнын матур жерлери, шатыр таулар, икмек менен бай бит инде биздин. Мен бик күбүлөм. Районда биз янда калышка түшөбүз аны. Ага, узак жашасын. Бизни узак сыйындырсын. Мына бүгүн эниге. Эниге бүгүн 90 жаш. Бир сүкүнгө иң киши ыныкчыга Аделинага целый бир яш була. Разница хорошая, да? Эйе, 5 жылдан икисине 100 жыл өткөрөбүз, келегиз күтөбүз. 5 жылдан тубай, 10 жылдан. 5 жылдан икисине бирге. Мына иң улу главный оногу яши Марат, Маратта Венис. Иң улу оногу Шолладагы Супердеда, биз Нефтеюганскта. Ул Тюменский институт, юридический институт МВД-ны бүтірді, Росгвардияда шли. Біз енді Нефтеюганскеда қазір 42-ші ел кетті, яшейбіз. Балалар, ол екінші ұлы мені қойтып кежетесі, онсы нефтяник. Бұл қыз енді, мені бұл біздің Диана келіні біз, қадағы. Ең күтіп алған қызыбыз, ең яратқан қызыбыз енді біздің. Екінші малайы Нижневартовскеда нефтяник болып ішілей. Онысы қойтып жетірінді мұна күтіп тұрабыз, мастер нефтяной. Үшінші қызы Расима, онысына да юбилей бұйыл, менім да юбилей жылы. Онысы ұқытушы, математик ұқытушылары біз. Екі бізді мұна мен 43 жылының 41-ін математик ұқытушысы болып ішіледім. Әлі кеттеп тұрмайлар. Математик ұқытушылар дефицит бет алар, йоқ? Оннан медик участковый, біздің нәсімабыз. Құшылар, нефтяник бар. Тоже мені пенсияда енді онысына да 58 яш, онысы да үшілі әлі кеттіп тұрмайлар. Ең кіші әні біз әдейд. Онысы ұлы Нежин Нефтеюганск тәшіледі қаршы ұлы қойты бұрнашты. Оғалуыны розысты Абнонның наркотик бекінің еді бейтінде ең бірінші шол ғұрыптының жетекшісі болды. И шул уголовный розыстан отставкада кеттенді. Мына шундай балалар үстірді әни. 30 яш бұйыл, тоже юбилерлар. Менім келініме де 30 яш, 4 юбилер. Келінді бігірек яратасыз енді? Яратам. Бек өзімнің қызым көбі көм менім. Ярар, ярар, молодцы, рахмет. Қызымны алыштырды. Өз қызым. Бек ұлы тәсілінді балалар, ұнықлар, кеулер, келіннер. Шатланып бірге, матуритер ешерге, исен сау болсын қабынды. Намысылық, шисталық бүтінісі мене тұрмышта бригадиттінде. Олардан үйрендік. Олардан қабу арабыз. Әлімді, татарша яқшы білесіз, молодцы. Бей білесің енді, білесіз. Ярты ешесіңіз де. Бей. Бейні, ұлтпағансыз бейні, ұзына қайман бейін. Әйе. Бүтін балалар, ұнықлар, ұнықшақлар қар уақытны сенің қырыңда болып, сенің көңіліңі көтеріп тұрсынлар. Сен түпшіп алайын, да? Самый любимый, самый любимый. Әйе, біздің тігі қызыбыз бар, әненің бір ұнықшағына 2 яшта 7 ой. Міне шушы күнлерді әнеге тоған бір қыз ұнықшағы алып қойтырған дейі. Шыңа көре қозаннан ол қойта алмады. Шыңа көре міне біз өзі бізгіне. Яра, міне келін. Қадырлы әне, міне менде юбилер, менің елді үш құлабы қайыр бұса зағында алла бірсе. Кеуге шыққанға 30 елден ортып кетті. Әті білен әнесіз бік тоту ешедігіз. Екігізді қар уақытта да ашып көңілі, мұнда күз жетіп, ярты ұрамынан жиылған кібіп, үй кеші тулы балалар өстілер. Бар біздің да балаларыны бектің құраштығыз. Рәхмет еусін. Үзін ғымірлі бол. Әлі ең сүйінішлісі қазірді сен өз аяғыңда, өз үйінде, өз оқылыңда. Бар балаларында яқын етіп, шұшылай жиып,
Яшисин, без булдраланча трешербас, тина ердемитербас, идек шевлажтом хайтулара кунгле, закеша селемет, яша без булдангильянча барсанда шлербас. Тина котливаш шем кунгльден. Как раз сошла от наших этиге квартира биргеннери, эти ульяшинде эниге. Эни бу шокромна кипмендип, квартира алдыгыз инде. Йок, алмады. Эни алмады. Мен инде Кудай мени туган күнү менен тебриктесем келе. Бик мен сизге бик рахматлы шундай балдар өстүргөн сиз. Мен Расиля кызыгызның бик инде келени була менин кыз. Не биринчи күнөн кызым деп кенә турдулар. Шундай мен хурматлап не өз баласы кебек не күреп инде шундай зур әйбәт тәрбия биргән сиз бит инде. Бу бит инде барса менә сезнең заслугагыз, сезнең эшегез бит инде. Менә шундый әйбәт тәрбияләр биргән сез, әйбәт балалар үстергән сез. Шуңа күрә минем кызым да менә сезнең гаиләгә эләккәнгә, минем кызым сезнең белән шундый тату матур тормышлар яшәгәнгә мин бик шат. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау яшәгез, сәламәт булыгыз. Бер оныгызга 2 яшәрем. Кайтып алар 8 март белән котлап киткәннәр. Икенче оныгыбыз менә туа. Шуңа күрә инде без Казаннан ук йөртмәдек. Илдәнне беләсездер. Беренче Азнакайның сәләт лагерының директоры булды. Алар бергә эшләделәр. Менә өйләнешләр алдыннан эшләделәр. Сезнең белән шулай ук танышлар. Рәхмәт. Балаларны, оныкларны, күреп, шулай ихтибарын, ихтирамын, күтүеп кына яшәргә язсын, яме, узын-узын гомер, яме, шулай файда.